Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Аҟәа араион Ԥсҳәа ақыҭа аҳаиртә еимадара аиҭашьақәыргылараз адҵа ҟаиҵеит. Аԥсны ҟаԥшьшьара ҳәа иааит Курсктәи Белгородтәи аобластқәа рҟынтәи ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи. Аԥсни Урыстәылеи рҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррақәа рнапхгаҩцәа русеицура азҵаарақәа ирылацәажәеит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Аҟәа араион Ԥсҳәа ақыҭа аҳаиртә еимадара аиҭашьақәыргылараз адҵа ҟаиҵеит. Ԥхынгәымза 13 рзы Бадра Гәынба Ԥсҳәы даныҟаз, ақыҭауааи иареи реиԥылараан ари азҵаара шьҭыхын. Аԥсны Ахадеи ҳтәыла арратә ҳаиртә мчқәа ркомандаҟаҵаҩы Адгәыр Гәынбеи уи иалацәажәеит. Аҳаиртә еимадара еиԥмырҟьаӡакәа аусуразы Бадра Гәынба рнапы ианиҵеит Ан-2 аҳаирпланқәа ҩба реиҭашьақәыргыларазы. Аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи уи иазоужьхоит 5 миллион мааҭ аԥара. Уажә ааигәа Ԥсҳәа ақыҭа саныҟаз аҭагылазаашьа еицаҳдыруан. Аимадара даара ирцәыуадаҩуп, иахьа атәылахьчара аминистр рвертолиотқәа уахь иԥроит, аха даара ахә бзиа рыҭом, ирцәыуадаҩуп. Убри аганахьала уаанӡа ирымаз асамолиот хәыҷқәа уаанӡа убра иԥароз аҭагылазаашьа шуадаҩу здыруан. Август иҭагӡаны сентиабр иҭәу алшара ҟаҵатәуп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идикылеит рашәарамза 20 рзы Екатеринбург имҩаԥысуаз КВН аушьҭымҭацәа реиԥылараҟны аиааира згаз алафҳәацәа рклуб «Нарҭаа». Атәыла ахада дрыдныҳәало иҳәеит ҳреспубликазы ари ахҭыс акрышаҵанакуа. Уажә ааигәа имҩаԥысуаз афестиваль шәхы алашәырхәит, даҽа еихьӡара дук ҳзаажәгеит. Аԥсны, хымԥада, аӡыргара аус аҟны Нарҭаа иҟашәҵаз даараӡа ирацәоуп. Ибзиаӡаны иаҳгәалашәоит, Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара ҟалаанӡагьы шәара асцена шәанықәлоз, Аԥсны зегьы аекранқәа рҿы иадтәалан, шәара шәлафҳәашьа, аԥсуа ихымҩаԥгашьа, иаҳҳәозаргьы, аполитика азҵаарақәагьы абри алаф иалархәны иҟашәҵоз, хымԥада, уи ауаҩы имбарц залшомызт. Даара акыр иаҳзаԥсоуп иахьа аҳәынҭқарра азҵаарақәа ҳанрылацәажәо, аҿар реиҵааӡара аус аҟны. Шәара иҟашәҵаз ашьаҿақәа, хымԥада, акыр абиԥарақәа хәарҭас ироуеит, ҿырԥшыгас ироуеит. Убри аганахьала иахьатәи амш схы иархәаны даҽазныкгьы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Шәара шәқәыԥшны иаашәырԥшыз апрофессионалтә ҟазшьа иабзоураны иахьа шәыхьӡ Аԥсны анҭыҵ акырџьара ирдыруеит, бзиа шәырбоит, аԥсуа ихаҿсахьагьы аашәырԥшуеит. Мы как-то написали письмо, быстренько прибежали к вам, вы откликнулись, сразу приняли решение, чтобы помочь нам с поездкой и со всеми сопутствующими делами. Кстати, хочу отметить, что это не всегда так у нас легко проходило. Огромное спасибо. И у ребят за счёт этого, что не потеряли время в нахождении, в поиске средств, они имели возможность подготовиться и, соответственно, выступить, как зритель говорит, блестяще. Бадра Зураб-иԥа, зегь раԥхьа инаргыланы абра зегь рыхьӡала иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәар ҳҭахуп, абри аҩыза ацхыраара ахьҳашәҭаз, шәахьҳавагылаз агәра ганы шәыҟан, ҳаргьы нас иҳалшоз ҟаҳҵеит. Иара убасгьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа иаҳҳәар ҳҭахуп Аҟәа ақалақь ахада Ҭемур Михаил-иԥа Агрба, уигьы дҳацхрааит. Абас нас шәеицхырааны, ҳаргьы иҳалшоз ахәыҷы ҟаҳҵеит, шәымышьҭа бзиан, иуҳәозар аԥсуала. Абас иахьагьы ҳааганы ахьӡ-аԥша ҳәа ԥшьҩык абра ҳаанханы ҳаҟан, абарҭ аган иавамхарц азыҳәан ҳәа абас ҳахьаажәгаз арахь. Чувствовали поддержку всего народа нашего там. Я не знаю как, но мы это очень сильно чувствовали, очень, не знаю, как будто мы первый раз поехали, и все как-то нас поддерживали и звонками, там, и всеми, и как-то вот это всё, да, и в соцсетях поддерживали, все репостили, и перепосты были. Так что спасибо вам огромное за поддержку и всему нашему народу. Спасибо большое. Атәыла ахада иусԥҟала алафҳәацәа рклуб алахәылацәа Ҭемыр Аршба, Дамеи Ҷамба, Роланд Бганба, Ҭемураз Кәакәасқьыр иранашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Ҭемыр Кәакәасқьыр дахьыҟамыз инамаданы аорден инапы иаркын Ҭемыр Ҭаниа. Атәыла ахада Бадра Гәынба иҟаиҵаз ааԥхьара иабзоураны аԥхынтәи аԥсшьаразы Аԥсныҟа иааит арратә операциа ҷыдаҿы иҭахаз рҭаацәеи Курсктәи Белгородтәи аобластқәеи рҟынтәи ахәыҷқәеи. Дара ҳтәыла асасааирҭақәа рыҟны иҟазаауеит ҩымчыбжьа. Атема иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Здесь, конечно, замечательно. Наши дети в восторге. И море, и природа. Вы знаете, первую ночь дети вышли и говорят: «Мы выспались». То есть нет вот этих бахов, бухов. Наши дети, можно сказать, дети войны. Аԥсшьара ҳәа иааз асасцәа рыԥсшьара мшқәа рхыргоит Аҟәеи Пицунда ақалақьи рсасааирҭақәа рыҟны. Ашьыжь асасааирҭа аиҭараҟны дара бзиала шәаабеит ҳәа реиҳәеит Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Лагәуа. Иара иазгәеиҭеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазы аԥсуа жәлар ирхыргаз ауадаҩрақәеи агәаҟрақәеи ртәы. Ҳарҭ аԥсуаа иаҳхашҭӡом ҳаибашьра аныҟаз ара, абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа, саргьы убыс сыҟан уи аамҭаҿы, Урыстәылахь ҳахьцоз, Урыстәыла арегионқәа, Нхыҵ Кавказ ареспублика, даара, даара ҳара ҳзыҳәан аџьабаа рбеит, ацхыраара иаҳхашҭӡом. Убриоуп иахьа иҟаҳҵо. Урыстәыла аҳәынҭқарраҿы даара ицәгьоуп аҭагылазаашьа, ижәдыруеит, ари приграничный район ҳәа иаҿуп, Курская область. Егьырҭ ахәыҷқәа Белгородская область аҟынтәи Пицунда иҟоуп. Иҟаҳҵо зегьы уи нас аҩызароуп, уи ахаҵгылароуп. Курсктәи аобласт аҟнытәи иааз аҭаацәеи ахәыҷқәеи еицҿакны иазгәарҭоит Аԥсны рыԥсы ахьыршьо даара ишыргәаԥхо, араҟа дара рыԥсҭазаара ашәарҭара ишҭагылам атәы. Аԥснытәи асасдкылара аҩыза џьаргьы ишырымбац рҳәеит. Абхазский народ очень гостеприимный, очень добрый, очень дружелюбный. Нам всё подсказывают, нам всё рассказывают. Нас принимают очень прекрасно. Ну и, конечно, купание в море. Вчера был дождик, но мы всё равно не покинули пляж. Мы мокли от дождя и от купания. Мы в восторге. Аԥхынтәи аԥсшьара ҳәа иааз аҭаацәа ирҳәеит ахәыҷқәеи дареи рзы арлахҿыхратәи аекскурсиатәи программақәа шырзеиҿкаау. Дара араҟа иҟазаауеит ҩымчыбжь, уи аамҭа иалагӡаны асасааирҭа аитараҟны ирзеиҿкаауп ирҭаху зегьы. Аҿарацәа иазгәарҭеит Аԥсны аԥсабареи аҳауа азҩыдареи ҭынч ацәареи дара рзы ныҳәак ишаҩызоу, есышьыжь дара зегьы еицны амшын ахь ицоит, рыԥсы ршьоит. В Абхазии я первый раз, да. Я учусь в 11 классе, готовилась к экзаменам, и зашла мама в комнату и предложила, сказала, что есть возможность поехать отдохнуть. Я сразу согласилась, потому что после сложного учебного года нужно было отдохнуть. Всё нравится, очень погода очень хорошая, тепло, море, очень люблю море. Аԥсни Урыстәылеи риашьаратә еизыҟазаашьақәа аршаҳаҭуеит арыцҳара иҭагылоу ауааԥсыра ацхыраареи адгылареи рыҭара ҳәа азгәарҭоит аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа. Ҳаԥхьаҟа иаҭахны иҟалозар, ари апрограмма иацҵахоит. Адица Саӷьариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсни Урыстәылеи рҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы рминистррақәа рнапхгаҩцәа Лев Кәыҵниеи Александр Куренкови аусеицура азҵаарақәа ирылацәажәеит. Абри атәы аанацҳауеит Урыстәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра апресс-маҵзура. Ауадаҩрақәа зцу азҵаарақәа рыӡбаразы иҷыдоу акомиссиа аԥҵоуп, иааиуа ашықәсазы уи изаамҭанытәу аилатәара мҩаԥысраны иҟоуп. Ҳаамҭазтәи аҭагылазаашьаҿы ауааԥсыра рыхьчаразы азнеишьа ҿыцқәа рыԥшаара хымԥадатәиуп. Куренков иҭабуп ахиҳәааит Урыстәыла арегион ҿыцқәа рыҟны Аԥсны иҟанаҵо адгыларазы. Аԥхынра иасакьа ҳәымҭоуп. Аԥсшьара мшқәа рхыргарц, амшын аԥхарра, амра ашәахәақәа рнырырц есышықәса ҳтәыла иаҭаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара маҷым. Аха аҳауа хьшәашәара иахҟьаны сынтәа аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа наскьеит. Изеиԥшроузеи аҭагылазаашьа ӡынгьы-ԥхынгьы атуристцәа зҭаауа аҭоурыхтә баҟақәа рыла ибеиоу Афон Ҿыц ақалақь аҿы? Ирацәоума уи иаҭаауа асасцәа? Ишԥархырго раамҭа? Абарҭ зегь Фатима Гергиаԥҳа излырхиаз анҵамҭаҿы. Ҳусура хацҳаркит Афон Ҿыцтәи аҳаԥы ала. Араҟа ҳахьынаԥшы-ааԥшуаз гәыԥ-гәыԥла аҳаԥы аԥшӡара рбарц азы иааиуаз асасцәа рхыԥхьаӡара рацәан. Шьоукы аекскурсиа мҩаԥганы аҳаԥы иҭыҵуан, егьырҭ ргәы хыҭ-хыҭуа иаҳбарызеишь ҳәа уахь иццакуан. Пещера нас очень сильно восхитила, там здорово было посмотреть, там очень много что есть посмотреть, думаем. Просто сказочные такие. Ну, то, что под землёй никогда не увидишь, а тут вот воочию увидели. Нам очень понравилось. Вы первый раз пещеру посетили? Да, в первый раз были в пещере. И вообще мы первый раз в Абхазии. Нам очень понравилось. Мы приехали из Башкортостана. В вашем городе я первый раз. Я, конечно, под большим впечатлением. Это сколько труда вложили, чтобы мы там посетили всё это. Спасибо за всё. Эскалаторы там, лестницы, всё сделали. Всё чудесно. Спасибо. Ой, чудесная республика, такая красота. Это словами не сказать. Горы, это пейзаж такой, море. Море — это всё для меня. Вы знаете, мы первый раз в Абхазию приехали. И я считаю, что Новый Афон очень красивый город. Мне он сразу понравился, я влюбилась. Мне нравятся эти улочки, мне нравится эта природа, эти необычные растения. Мы были в горах уже. Вот сегодня в пещеры пришли, были на водопадах. Это так прекрасно. В общем-то, за многие годы отдыха на разных курортах я считаю, что это самый лучший будет отдых. И такая красота, ну, это самое красивое место, наверное, которое превзошло и Крым, и Сочи. Очень здорово. Счастливые люди, которые приезжают сюда. Афон Ҿыцтәи аҳаԥы ӡынгьы-ԥхынгьы иаҭаауа асасцәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, иуҳәар алшоит иара Гәдоуҭа араион абиуџьет хазырҭәаауа аобиект дуқәа ишыруаку. Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Дамеи Смыр иҳәоит, мышкы иалагӡан аҳаԥы иҭалан ишҭыҵуа 25 гәыԥ рҿынӡа. Гәыԥк аҿы иҟоуп 100 уаак. Ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны иаҳҳәозар, 80 нызқьҩык аԥсшьаҩцәа аҭааит аҳаԥы. Сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара 100 000 рҟынӡа инаӡоит. Ҳәара аҭахума, Афон Ҿыц ақалақь иаҭааз уи аԥшӡара ишыхнахуа, даҽазныкгьы ахынҳәра шыргәанарԥхо. Иааидкылан ари акурорттә ҭыԥ иаҵанакуа асасааирҭақәа 2500-ҩык инарзынаԥшуа асасцәа аднакылар алшоит. Ақалақь ахада Ҭемыр Оҭырба иҳәоит, атуристцәа здаҳаԥхьалаша ҳамоуп, аӡхыҽҽы, ауахәама, аҳаԥы еиуеиԥшым ақьафурҭақәа уҳәа, ҳара иахьынӡаҳалшо есааира асервис аиӷьтәразы аусурақәа мҩаԥаагоит, иҳәоит Оҭырба. Ҵыԥх, маиз амзазын, аԥсшьаҩцәа иҟан еиҳа сынтәа аҵкьыс, аха сынтәатәи асезон хәыҷык ҳнаскьаны ҳалагеит. Аха уажәтәи ҳазҭагылоу аамҭа, иахьатәи амш азы еиԥш, даргьы нас изахәҭоу ала аара иаҿуп, иаауеит асезон нас, ишахәҭоу мҩаԥысуеит ҳәа ауп сгәы иаанаго сара. Иаҳҳәап, маиз иалагаз ҵыԥх асезон, сынтәа хәыҷык нас июнь аҩбатәи азбжазы иалагошәа нас иаҿуп, аха сынтәа октиабр, ноиабр аҟынӡа ацашьа ауп агәы иҭоу ҳәа ауп сгәы иаанаго сара. Ақалақь Афон Ҿыц ахада иазгәеиҭеит, иахьазы абиуџьет иаланагалахьоу аԥара 27 миллион ишреиҳау, ҳаԥхьаҟагьы иҵегьы ишазыԥшу. Сынтәа ашықәс 25 инарылагӡаны иаҳзаанагаз Афон мацара 27,7 миллион раҟара аанагт аԥара. Ҵыԥх уажәтәи аамҭа иалагӡаны иаҳҳәозар, 32 миллион раҟара. 4 миллионк раҟара нас макьана ҳаҵахоит ҵыԥхтәи ашықәс аҵкьыс, аха изысҳәаз еиԥш, ҳаԥхьа ишьҭоу даҽа хымз раҟара еиҳагьы ҟалар ҟалап, уи наҳагӡоит ҳәа сгәы иаанагоит, егьи еиҳаракгьы ԥхьаҟа ҳцоит ҳәа ауп сгәы иҭоу. Иаҳҳәап, аҳаԥы ҵыԥхтәи сынтәатәи еидукылозар аамҭа абыржәы, ашықәс алагала аҟынтә иахьа уажәраанӡа, сынтәа 87 миллион аанагахьеит. Ҵыԥх уажәтәи аамҭа 85 миллион роуп иаанагаз. Ааи, нас ара 20 миллионк реиҳа аԥхьаҟа ацара, нас, ҳаҿуп. Ақалақь ҳаналс-аалсуаз аԥсшьаҩцәа рацәан, иҟан раԥхьаӡа акәны Аԥсны иаҭааз, реиԥш изныкымкәа иаахьоугьы. Дара ирҳәон Аԥсны шыргәаԥхо, раамҭа ахгарагьы маншәаланы ишымҩаԥысуа. Очень нам тут нравится, уже второй раз мы здесь, поэтому решили ещё спустя 8 лет посетить город Новый Афон. Очень красиво здесь, замечательно. Народ очень доброжелательный. Спасибо вам большое. Море чистое. Мы просто в восторге. Национальная еда очень вкусная. Я бывают дома проблемы с желудком. Здесь вообще никаких проблем ни с водой, ни с едой. Всё очень вкусно. Очень такие радушные люди здесь живут. Иҳәатәуп иара убасгьы, ҳтәылаҿы зыԥсшьара мшқәа зхызго асасцәа рышьҭахьҟа ианыхынҳәуа, Аԥснынтәи аҳамҭақәа ргар шырҭаххо, аиҳаракгьы асувенирқәа инарываргылан, аԥсуа чыс аҟаҵараан ҳхы иаҳархәо аххылақәа, архаагақәа, иара убасгьы аларҵәара бзиа амоуп аԥсуа џьыкагьы. Хочу очень угостить своих родных и близких аджикой, приправами. Ну, всё, что можно отсюда в упаковке вывезти, всё, что можно. Потому что здесь что ни попробуешь, всё вкусно, необыкновенное. В Москве такого нет. Ҳтәыла ауааԥсыра реиԥш асасцәагьы рзы иҿыцу, зегьы зҭаауа ҭыԥхеит шықәсык аԥхьа Афон ҿыц иаартыз ақьафурҭа Ԥсырӡха. Арахь иааиуеит аԥшӡара абаразы. Убри инаҷыдангьы каҳуак иааҿыхәарц. Жәаҳәарада, ас еиԥш иҟоу аобиект ҿыц ауааԥсыра рыбжьара иаразнак аларҵәара аиоуеит. Иахьа изымнеиз уаҵәы уаанӡа днаӡартә еиԥш алшарақәа иԥшаауеит. Ҳарҭааит иара убасгьы асасааирҭақәа. Еилаҳкаауан аԥсшьаратә сезон шымҩаԥысуа. Асасааирҭа Гранд Афон аҿы акәзар, иҟоуп 60 номер инареиҳаны. Иахьазы 40% рҿынӡа ауп иахьтәоу. Ари ҵыԥхтәи ашықәс иаҿурԥшуазар имаҷуп. 65 номер ҳамоуп, абжагьы ыҟаӡам, уҳәаратәы иауп сынтәа. Имаҷуп даара. Ауаа ааиуеит, рпаспортқәа ҳарҭоит, рҽанырҵоит. Ҳара бронь лоуп аус шаҳуа, атуроператорцәа ҳамоуп, урҭ рылоуп еиҳарак, рҽанырҵоит, иаауеит, ҳарԥылоит, изҳалшо ала. Егьырҭ асасааирҭақәа рҿгьы аҭагылазаашьа еиԥшуп. Ашоурақәа уажәоуп ианцәырҵыз. 10 мшы рыла аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара иацлеит, аԥхьаҟа еиҳагьы еиӷьхоит ҳәа агәыӷра ҳамоуп, рҳәоит дара. Аԥсабара аԥшӡара, амшын ӡы аҟәандара, амра шәахәа хаақәа, асасдкылара уҳәа ҳтәылаҿы ухызхуа рацәоуп. Мчыбжьык, 10 мш, мызкы. Аԥсны иаҭаауа рыԥсшьара аамҭа еиуеиԥшым, аха Аԥсны рыҟазаара иалагӡаны ргәалашәараҿы иаанхо аҭыԥқәа зегьы раҭаара рҭаххоит, ус егьыҟарҵоит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵара аминистрра ацхыраарала Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аҟны иаартуп ашкол хәыҷқәа амедицинатә адыррақәа инарҵауланы иахьыддырҵо акласстә уада. Сынтәатәи аҵара шықәс анхацдыркуа цәыббрамза 1 инаркны аусура иалагоит. Ауада еиҿкаауп иахьатәи аамҭа иақәыршәаны, апрактикатә сааҭқәа рынагӡаразы ихымԥадатәиу амаҭәахәқәа рыла еибыҭоуп. 18-ҩык рҭыԥ азылхуп, иара убасгьы алшара рымоуп агәаҳәара змоу егьырҭ ашколқәа рҵаҩцәагьы арахь имҩахыҵлартә еиԥш, урҭ ирзалыххоит даҽа аамҭак. Иахьа ахәыҷқәа ирылшартә еиԥш ашкол аҿы ироуртә, абри ашкол нахыс аҽазыҟаҵарақәа иҟарҵо арепетиторцәа ҳәа адгаланы, ус акәымкәа, абри ашкол аҿы дара ироуртә еиԥш инарҵауланы адыррақәа, амедицина аганахь иҭало ахәыҷқәа, абиологиа, ахимиа зҳәаз еиԥш ихадоу амаҭәарқәа инарҵауланы аҵара. Абри хықәкыс иамоуп. Ахәыҷқәа даҽаџьара аамҭа ақәырӡуа акәымкәа, ашкол аҩныҵҟа ироурц иаҳа иҵаулоу адыррақәа, ирзыманшәалахарц азыҳәаны, аҭалара иреиҳау амедицинатә ҵараиурҭақәа рахь, иара убасгьы аҭаацәа рылшарақәа зегьы еиԥшӡам, иҟоуп аҭаацәа уи зылшо, ашкол анаҩс ахәыҷқәа рзыҟаҵара, аха изеицәаҳӡо, иҟоуп аҭаацәара уи злымшо, абри алшара ашкол аҩныҵҟа ироуртә еиԥш, абар, шьҭа хәышықәса, ԥшьышықәса инареиҳаны абри апроект аус адулара ҳаҿуп. Уажәааигәа аус рыдаҳулеит ҳапрограммақәа, ҳаиҭарыхәаԥшуеит, цәыббрамза 1 инаркны ҳашкол аҿы ҳгәы иҭоуп аартра апрофильтә ԥхьаратәи ари ажәбатәи аклассқәа рҿы апрофильтә ԥхьаратәи ахәыҷқәа абри азанааҭ иазхәыцны уажәшьҭа нас иалызхырц зҭаху ироуеит алшара ҳашкол аҩныҵҟа абарҭ амаҭәарқәа, ихымԥадатәиу амаҭәарқәа инарҵауланы рҵара. Апрофильтә ԥхьаратәи аклассқәа рҿы аҵаҩцәа рацәамзароуп, 12 инаркны 18-ҩык рҟынӡа. Макьана ахәыҷқәа, нас, рсиа ашьақәыргылара ҳаҿуп. Иара ҳашкол аҿы аҵара зҵо аҵаҩцәа ракәымкәа, иҟалоит, нас, 12-ҩык ахәыҷқәа ари азанааҭ алрымхыр ҟалоит ҳашкол аҿы итәоу ахәыҷқәа. Егьырҭ ашколқәа рҟынтәи ирымоуп азин абри амаҭәар инарҵауланы аҵаразы, иреиҳау аҵараиурҭа амедицина аганахьала аҵара зҭаху, ирымоуп алшара ҳашкол аҿы иааины абри акласс аҿы аҵара. Арҵаҩцәа, ара ҳашкол аҿы аус зуа арҵаҩцәа роуп, иара убас иадаҳгалоит арҵаҩцәа биологиа азыҳәан ҳара аҳәынҭқарратә университет аҟынтәи. Аԥхьарца, абас ахьӡуп адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иӡырнагаз афильм. Уи апроект амазара ҳәаақәа ирҭагӡаны иҭыхуп, аусумҭа режиссиорс дамоуп Сабина Харџьелиаԥҳа. Так. Знапы ахьаԥссо амҿлых-ҟаза Уасил Арухаа ижәытәӡатәиу аԥсуа жәлар рмузыкатә рҳәага аԥхьарца ҟаиҵоит. Хәаԥ ақыҭаҿы инхо Арухаа рҭаацәараҿы абжьы хаа зхылҵуа аԥхьарца, аҩымаа, ахымаа, аҿарпын уҳәа арҳәагақәа аус рыдырулоит. Уимоу, абиԥарала еимданы иааргоит амилаҭтә ҟазарахь абзиабареи уи азааԥсареи. Афильм аҿы уи рахәыц ҟаԥшьыла иагәылсуеит. Уасил Арухаа иԥа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Денис Арухаа аӡыргара далахәын. Агәыбылра сзыргыз саб иоуп. Са сыхәыҷны ахәыҷтәы ансамбль Адац ҳәа изышьҭоу убра адаул сасуан. Убраантәи агәыбылра сзыргызгьы иара иоуп. Иара напхгаҩыс дыҟан иара уа. Ахәыҷқәа нас аҩны иара дуаҳагьы рбаӡом, уи ус уҳәар алшоит. Убри аҟнытә игәыбылра изыхәшьу нахыс мчыла ирылааӡаны ҳаус егьҟаҳамҵаӡеит, ирбоз гәыԥханы, гәыбылракны рхала иарҵон. Даара исгәаԥхеит сара афильм. Иара атема ахьышьҭырхыз сгәы иаахәоит, иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ас еиԥш иҟоу иӡыр ҟалаӡом. Ари аԥеиԥш амазароуп. Ҳмилаҭ иреиӷьу атрадициақәа еиқәырханы иаазго аҭаацәара рҟазарҭаҿы амузыкатә рҳәагақәа рыԥсы ҭалоит. Афильм аҿы иаарԥшуп аԥхьарцазы амаҭәахә ҷыдала иазнеины абнаҿы ишалырхуа, анаҩс аус шадыруло, аҵыхәтәаны амузыкатә рҳәага абжьы аԥсабара ишазыгьежьуа. 11 шықәса зхыҵуа Анелиа Уасил Арухаа имоҭа лоуп. Лара афильм аӡыргара иалахәыз ргәы ҟалҵеит амилаҭтә музыкатә рҳәага абжьала. Аԥхьарца адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс апроект амазара аҳәаақәа ирҭагӡаны иҭыхуп, аусумҭа арежиссиор Сабина Харџьелиа иналыгӡеит. Муса Хабаль-иԥа Егзегь ифонд ацхыраарала абри апроект, афильмҭыхра напы ҳаркын. Иматериалтәым мазароуп аԥсуа культуразы, иара амузыка аганахьала уҳәозаргьы, абас нас еиҳаҵагылоу аҿар рзы ирбаратәы, иҟаларгьы ҟалап, аӡәы абас ибаны, иаанкыланы, иара ма ашәа аирҳәап, ма иара аҟаҵара иҽазикыргьы ҟалар ҟалап. Хықәкыс иҳамоу иара еиҳараӡак ишьақәырӷәӷәатәуп абри ҳара ишаҳтәу, абри ажәытәнатә аахыс аԥсуа музыкалтә инструмент, абас аԥсуа хаҵа, аҟазаҩ абна дылаланы, амҿы гәашьала иалхны, нас абри ԥхьаҟа ашәа шаҳәо убри дҳарбарц. Афильм ахронометраж 25 минуҭ ыҟоуп, иара аԥсышәала иҭыхуп, атитрқәа урысшәала иацуп. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәы 17 рзы иира мшуп агәымшәаразы амедал занашьоу Владимир Адлеиба. Аибашьҩы иҭоуба еилазымгоз, зыԥсадгьыл аҿаԥхьа зуалԥшьа назыгӡоз, дазыхиан бџьарла аӷа хәымга иҿагылара. 1992 шықәса абҵара 3 рзы Шрома ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рыҟнытә ахақәиҭтәраан фырхаҵарыла дҭахоит. Аибашьҩы изку иниҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭа анаҩс. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ԥхынгәы 18 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи маҷк ишәшьуеит, ҽынла ишоурахоит. Уахынла 20-25, ҽынла 28-33 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.